we did this a few weeks ago. We did one in B flat and one in G, and I'm assuming this is the one we did in B flat then. It's just. Örugga hvíld nú eignast ég enganum meiri gæði ég kref sá mín frelsu fyrir mig allt frelsarinn Jesú hann mér allt gleði míns hjarta orðin hafið hóstið þín lofgjöf Jesú því ber síðan á himni lofa ég hann hjálpræð og náðir segum mér vann gleði míns hjarta orðin hafið óslitin lofgjöf Jesú því ber síðan á himni lofa ég hann hjálpræð og náðir segum mér vann hjálpræð og náðir segum mér vann. Okay, let's do that. Is that okay? That key, yeah, that's a good key. Okay. That is a good key. Is there anything we need to go over again? Because this is new for me. So want to go with that one? Yeah. That one? or maybe Yeah. Okay, so that was in. Can you give me the keys again? First one. 7 minutes. B and then C and B flat. Yeah. Okay, got it. So that was Can you show me how the first Icelandic song is in a key like one lower? Okay. Yeah, no.
Jæja, komið sjálf blessu, afsakið töðuna. Velkomin á 4 ára afmælissamkomu Lostofunnar. Það ótrúlegt að horfa tilbaka og ég myndi sér að það séu komin 4 ár. En til að byrja þessa samkomu þá langar mig einfallega að lesa versið sem er á logoðun okkar. Þannig að það var seinni helmingurinn að því. Efesus bréf, 3. kafli, vers 20 og 21. Og hér skrifar Páll, skrifar Páll, ég nú í vitlausu bréfi hérna. Og hann skrifar til Efesusmanna og hann segir hér en honum sem í oss verkar með krafti sínum og megnar að gera langt fram yfir allt það sem við byggjum eða skynjum. Honum sé dýrð í kirkjunni og í Kristi Jesú með öllum kynslóðum aldir alda. Amen. Og það eitt sem bara í dag þegar ég var að hugsa þetta vers og hann var að hugsa til seinustu 4 ára hvað búið að vera erfitt á tímum. Það eru nokkur skipti það sem hefur komist nálægt því bara að gefast upp. Ég var að hugsa til þess 1. desembermánaðar þegar við vorum nýbyrjuð sem kirkja. Ég held að við vorum 4-5 svona típist á samkomum og þannig heila desembermánuð þá voru ég, Svava og Mikael á samkomu. Og það var ótrúlega erfitt og mörg svona augnablik þar sem maður hugsaði á maður að vera að gera þetta, kannski ætti maður bara að byrja að fókusa á eitthvað annað. En svo hugsa tilbaka núna, 4 árum seinna og hvað Guð hefur gert og þá bræður og systur sem maður hefur eignast í trúnni. Og það alveg ótrúlega magnað að fá að horfa yfir salinn og fá að horfa til hægri og vinstri og sjá bróður og systur sem ég fæ að lofa Guð með hér í dag. Þannig að takk æðislega fyrir að koma og þökkum Guði fyrir það sem hann hefur gert yfir seinustu 4 ár. Þannig að byggjum saman. Heilagur Faðir, við þökkum þér fyrir náðin og miskunn og trúfesti. Við þökkum þér fyrir allt sem þú hefur gert og ert að gera og ætlar að gera og ég bið Drottinn að þú blessir þessa samkomu. Þú hjálpir okkur hér í dag, þú mýkir hjarta okkar, þú hjálpir okkur að líkast þér. Þegar við lofum þig með söng, Drottinn megum hjarta okkar mýkjast. Þegar við lofum þig með því að stúdera þitt orð og læra hver þú ert, megi hjarta okkar mýkjast og megum við fara út í vikuna. Drottinn ekki með dautt trúarbragð, heldur frekar að lifa í ljósi þess sannleik sem við syngjum sem við tölum hér í dag. Og ég biði Drottinn að þú reisir upp erindreka ríkis þíns, að þú hjálpir okkur að vera að endurspegla þitt eðli í lífum okkar. Megum við vera fólk sem talar ekki bara hversu fyrirgefandi og náðaríkur þú ert, heldur megum við leyfa því að hafa áhrif á líf okkar og megið að hafa áhrif á hvernig við erum náðaríkur og sínum miskunn til annarra, Drottinn. Ég þakka þér fyrir náðina og miskunn, ég þakka þér fyrir trúfesti og þá gleði sem við höfum í þér og ég bið að blessa þessa samkomu og ég þakka þér fyrir seinustu 4 ár og þegar við horfum til framtíðar, Drottinn, ég bið þig að styrkja þinn líf. Ég bið þig, Drottinn, að gefa okkur að við megum vera kirkja sem stendur á þínu orði og gefur sig í að þekkja þig og viðfræða verk þín. Við þökkum þér fyrir náðina og miskunn og trúfesti í Jesú heilaga nafni. Amen. Þannig að við skulum standa upp og við skulum syngja saman. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you bring hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath in the lungs, so we pour out our praise, we pour out our praise. It's your breath in the lungs, so we pour out our praise to you only. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord.
your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you. It's your breath. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Who breaks the power of sin and darkness? Whose love is mighty and so much stronger? The King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder? Who leaves us breathless in awe and wonder? The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You would lay down your life. Then I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King above all kings. Who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of its brilliance. The King of glory,
the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You would lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. The ground of earth was quake before, moved by the sound of his voice. The seas that are shaken and stirred can be calmed and broken from my regard. Through it all, my eyes are on you. Through it all, it is well. Through it all, my eyes are on you, and it is well with me. Far be it from me to not believe, even when my eyes can't see. And this mountain that's in front of me can be thrown into the midst of the sea. Through it all, my eyes are on you. Through it all, it is well. Through it all, my eyes are on you, and it is well. It is well. So let go, my soul, and trust in Him. The ways and will still know His name. So let go, my soul, and trust in Him. The ways and will still know His name. So let go, my soul, and trust in Him. The ways and will still know His name.
through it all, my eyes are on you, and it is well with me. Fyrir hástóð Guðs ég geng, þá góða málskörn fram ég ber, minn æðsta prest Guðs ástar feng, sem ætíð biður fyrir mér. Með nöglum rismið nafn hann ber, mitt nafn á hjarta sitt lét skrá, og meðan hann á himnum mun hrekja það að enginn má, mun hrekja það að enginn má. Halleluja, halleluja, lofi hann, son Guðs upplýsing. Satan huga myrkvar manns, og minnir á að sekt ég ber, þá lít ég upp til lausnar hans, sem líf sitt gaf til bjargar mér. Sonur Guðsar syndlaus dó, frá syndum sál mín frelsi fékk, Guð sýknu dóm mér sjálfum bjó, sá hann hver í dauðan gekk, sá hann hver í dauðan gekk. Halleluja, halleluja, lofi hann, son Guðs upplýsing. Til hans ég lít sem lamb Guðs og lofsyng hreinleik frelsar hans, hann aldrei breytist á allt ber, Guðs ást og náð til sér hvers manns. Í honum eilíft líf ég á, hans eign ég með blóði keypt, mitt líf hulið honum hjá, sem hefur líf mitt endurkeypt, sem hefur líf mitt endurkeypt. Halleluja. Halleluja, halleluja, lofi hann, son Guðs upplýsing. Halleluja, halleluja, lofi hann, son Guðs upplýsing. Halleluja, halleluja, lofi hann, son Guðs upplýsing. Við ætlum að enda á einu lagi viðbót, en það sem við erum vön að gera núna, allavega þess að síkasti, er að við horfum á
lofgjör sem margbrotin hlut, ekki bara að syngja lof, heldur lofum líka Guð þegar við gefum okkar tíma og okkar hug og okkar orku í að þekkja hans orð og svo náttúrulega fyrir utan sunnudaga þá getum við lofa Guð með öll okkar lífi með því að leggja það niður og segja við Guð, ok, mitt líf þitt, taktu og gerðu við það sem þú vilt. En við trúum í þessi kirkja að við getum lofa Guð með gjafmildi og við gefum, þannig að þetta í rauninni, ef þú ert ekki kristinn hér inni í dag, ekki pæli í þessu, ef þú ert kristinn og það langar að lofa Guð með fjármunniðinum, það langar að vera gjafmildur og annað eins, þá þið velkomið að láta í þessa bauka. Við erum með kortalesara fyrir aftan og svo krukkan þannig að ef þú vilt fara í kortalesaran á eftir eða hvað sem En við ætlum að leyfa þessu að ganga á meðan seinasta lagi gengur yfir og þannig að við skulum að biðja. Heilagur Faðir, ég bið Drottinn að þú hjálpir okkur sem kirkja að sjá vel þær blessanir sem þú hefur gefið okkur í hendur. Hjálpa okkur að vera ekki gráðug. Hjálpa okkur, Drottinn, að hafa ríkið þitt fyrir augum þegar við hugsum hvernig við eigum að eyða því sem að þú hefur gefið okkur og megum við vera trúföst, Drottinn. Megum við lofa þig með öll okkar lífi, Drottinn. Megum við ekki vera hér í dag og hugsa þetta sem lofgjör, heldur megum við fara út, leggja líf okkar niður og lifa þér til dýrðar. Og ég bið Drottinn að blessa þessa fórn, ég bið að blessa þá sem gefa og ég bið Drottinn sérstaklega að blessa þá sem á stað sem þið get ekki gefið. Ég bið Drottinn að leysa þar kringustæður, láta fólk í kringum sem getur hjálpað þeim, Drottinn, ef það vantar ykkur ráð eða annað eins, Drottinn, ég bið blessun fyrir fólki sem hér í dag og ég þakka þér fyrir. Drottinn, við fáum að koma saman, við fáum að lofa þitt nafn, sérstaklega þegar við munum eftir bræðrum og systrum út allan heim sem gera það sem við erum að gera okkur núna en líf þeirra liggur við. Það sem ólöglegt að gera þetta, Drottinn, ég þakka þér fyrir að við fáum að koma saman sem kirkja og við fáum að lofa þig með söng, með lestri á þínu orði og með gjafmildi okkar. Ég bið Drottinn að snerta við hjörtum okkar og að þú notir þennan ávöxt hér í dag þér til dýrðar og fyrir þitt ríki. Í Jesú nafni. Amen. Speak, O Lord, as we come to you to receive the food of your holy word. Take your truth, plant it deep in us, shape and fashion us in your likeness, that the light of Christ might be seen today in our acts of love, in our deeds of faith. Speak, O Lord, and fulfill in us all your purposes for your glory. And teach us, Lord, full obedience, holy reverence, true humility. Test our thoughts and our attitudes in the radiance of your purity. Cause our faith to rise, cause our eyes to see your majestic love and authority. Words of power that can never
Herru, við fá okkur sæti. Takk. Kannski við byrjum á því að bara leyfa barnastarfinu að fara hérna inn. Það hópur frá Bandaríkjunum sem ætlar að sjá barnastarfi fyrir okkur í dag og Kristín ætlar að vera að þýða. Thank you guys from Crosspoint for serving our church today. Kannski eitt á ensku. One announcement in English, if you don't have a translation device and you're here and you're not going to understand a word that I'm saying, there's translation devices back there in the purple IKEA bags. And thank you, Friberg, for translating for us. En áður við höldum áfram með samkomuna, þá eru nokkra tilkynningar. Það við erum með heimahópa sem eru yfir vikuna. Við eigum ekki þetta húsnæði, við fáum að hittast hér á sunnudögum og lofa okkur saman. En við erum með heimahópa á mánudögum sem eru karla heimahópar og oftast á ensku. Það heima hjá David þarna. Þannig að ykkur er velkomin þar ef þú ert karlmaður og talar ensku. Á þriðjudögum þá eru blandaðir heimahópar, eða verður það þessa viku? Kannski, hugsanlega. Já, þriðjudögum. Já. Jóhannesarguðspjall hjá Ragga, það sem er lesið mikið í einu, ætlaði að klára allt Jóhannesarguðspjall. Fyrstu 11 karlmanna. Þannig að þetta er biblíulestur og það er ekki djóka með það þegar það er sagt að það er biblíulestur. Svo er það miðvikudögum, þá eru konur að hittast á ensku. Þetta er hópurinn frá Crosspoint að fara að sjá kennsluna þar, þannig að það verður góður miðvikudagur. Og svo 5 dögum seinna þá byrja nýjir heimahópar sem eru blandaðir líka. En ef þú ert með eitthvað spurningar varðandi hvað var sagt eða hvað við vorum að gera, þá eru velkomin að tala við mig eftir samkomuna. Ég myndi njóta þess að fá að svara þeim. Sérstaklega það sem ég stend hér í dag út af spurningum sem ég leitaði svara eftir, þannig að við elskum spurningar. Meðlimatími, það er 3. september, þannig að við byrjum í september með meðlimatíma aftur fyrir þá sem vilja gerast meðlimir, sem þýðir ekki bara þú sért að mæta, heldur þú sért í rauninni veitir hvaða fólk er með þér í þessu og þú hefur sagt, þetta eru mínu bræður og systur, ég ætla að standa við þeim, ég ætla að opna líf mitt fyrir þeim, ég ætla að leyfa þeim að tala inn í mitt líf og ég tek það á mína ábyrgð að tala inn í þeirra líf. Þannig að það er meðlimatíminn, hverju við trúum og annað eins, það er 3. september og svo er það alltaf fyrstu sunnudagurinn í hverju mánuði eftir það. Svo er það meðlimafundur 21. ágúst, þannig að ef þú ert orðinn meðlimur, ekki bara skráður á blaði hjá ríkinu, heldur búin að fara í gennum þetta prósess allt saman, að þá eru velkomið þar heima hjá Ragga, við ætlum að grilla. Og svo er samkoman færð, þannig að 27. ágúst, þá vorum við ekki að hittast klukkan 2, heldur 16:30, það sem ég held að verði brúðkaup hérna inni klukkan 1 og þau ætla að vera búin að færa allt í burtu og við ætlum að hittast hér klukkan 16:30. Og svo er það Guðfræði helgi sem er að koma, þannig að það er doktor í Guðfræði, hann David Schrock er að fara að koma hérna helgina 22. til 24. september, það sem verður önnur svona frekar þung helgi, það sem við tökum 10 til 12 klukkustundir að demba okkur í sérstakt þema Guðfræðinnar og það sem hann er að fara að tala um núna er það sem kallast á ensku biblical theology, sem er svolítið skringilegt, en biblical theology því er rauninni staðbundin Guðfræði. Þannig að hver er Guðfræði þessara bókar og hvernig rauninni byrjar Guðfræðin að vaksa og dafna og sjást augljósara því lengra sem að Biblían fer inn í Biblíuna. Þannig að ef þú langar að gera það, talaðu við mig eftir samkomu. En mér langar sérstaklega að biðja fyrir þessum hjónum hér í dag. Ef þið munið eftir Chris Atwell, þá kom hann til kirkjunar okkar, hann hefur predikað í kirkjunar okkar. Ég veit að kirkjan hans Portico er að styðja okkur fjárhagslega. En í Charlottesville í Virginíu í gær þá voru undarlegir hlutir að gerast þar sem að nýnasistar voru að ganga strætin og það endaði með því að einn af þessum svokallum white supremacist keyrði inn í hóp af mótmælendum og ég held að séu núna 3 dánir og þetta er mjög undarlegu tími fyrir Bandaríkin varandi bara kynþáttahatur og annað eins, þannig að kirkjan þeirra er nákvæmlega í miðjunni á þessu svæði sem þetta er alltaf gerast og mér langar bara að biðja fyrir þeirra kirkju að það gangi vel hjá þeim að vera ljós inn í erfiðum kringumstæðum og að þau haldi áfram að standa á fagnaðarerindinu og lofa Guði gerum þetta allt og benda fólki á að það er betri leið, það er leið til þess að elska og það er annars sem þú getur hort á fyrir þessa leið sem er Jesús Kristur. Þannig að biðjum fyrir þeim sérstaklega og þannig að við skulum bara biðja saman. Helgi, ert þú til í að biðja fyrir okkur sem kirkju og fyrir predikuninni?
Amen. Þannig að þetta er kannski skrítin leið til þess að byrja predikun, en einu sinni var drukkinn maður að labba á strætin á kvöldin þar sem var að byrja að dimma og hann sá nunnu framundan þar sem var orðið dimmt og læddast hann upp að henni og hrinti henni. Þar sem að drukkni maðurinn sagði: "Þú ert greinilega ekki jafn mikill harjax eftir allt saman, Batman." Þannig að Batman er ekki nunnan og nunnan er ekki Batman. En það sem að ég hef tekið eftir er að þegar það er erfitt að sjá, þá er oft auðvelt að fara í rauninni mis hvaða mannesku þú ert að gera. Því ég var í Costco í gær, þar sem að ég ætlaði að fara að tala við einn góðan félaga minn sem ég er búinn að eiga marga góða stundir með, og allt í einu þegar ég byrjar að stunda samtal við hann, þá átta ég mig á því að þetta er ekki sami gæinn og ég sé það á honum, ekki út af því að hann lítur öðruvísi út, heldur er ég að horfa beint framan í hann og ég átta mig ekki á því að þetta er gæinn, ekki gæinn sem ég er að tala eða ég held að ég sé að tala við. Þá ég sé bara skrítinn svip á honum yfir af hverju er þessi strákur að tala mig. Þannig að ég biðst afsökunar og held áfram að skoða svínakjöt með Charlie í Costco. En það er auðvelt að fara á mis við aðra einstaklinga, en spurningin er auðvelt að fara á mis við okkur? Getur verið að við skiljum okkur ekki, eða við horfum á sjálfan okkur og við sjáum okkur brenglaðri en við erum? Kannski erum við með lélega sjálfsímynd þar sem að þú hamrar á þér og þú í rauninni stappar á sjálfum þér. Kannski ert þú með of góða sjálfsímynd þar sem að þú ert stolt en átt voðalega lítið efni á því að vera stoltur. En texti dagsins í dag, það glímir við ástand mannsins frá sjónarmiði Guðs og einkenni kristna lífsins. Og í komandi vikum þá ætlum við að dýfa okkur dýpra í að skilja einkenni kristna lífsins og fara í hvert einkenni fyrir sig og horfa á hvað það þýðir samkvæmt Biblíunni. En í dag þá langar mig að dvelja á yfirsýn textans og leggja grunn fyrir komandi vikur, þannig að mig langar að við lesum saman Galatabréfið, 5. kafli, vers 16 til 26. Og hér skrifar Páll til Galatamanna: "En ég segi, lifið í andanum og þá fullnægi þér alls ekki girnd holdsins. Holdið girnist gegn andanum og andinn gegn holdinu. Þau standa hvort gegn öðru. Til þess að þér gjörið ekki það sem þér viljið. En ef þér leiðist af andanum, þá eru þér ekki undir lögmáli. Holdsins verk eru augljós: frillulífi, óhreinleiki, saurlífi, skurðgoðadýrkun, fjölkyngi, fjandskapur, deilur, metingur, reiði, eigingirni, tvídrægni, flokkadráttur, öfund, ofdrykkja, svall og annað þessu líkt. Og það segi ég yður fyrir, eins og ég hef áður sagt, að þeir sem slíkt gjöra munu ekki örva Guðs ríki. En ávöxtur andans er kærleiki, gleði, friður, langlindi, gæska, góðvild, trúmennska, hógværð og bindindi. Gegn slíku er lögmálið ekki. En þeir sem tilheyra Kristi Jesú hafa krossfest holdið með ástríðum þess og gindum. Fyrst andinn er líf vort, skulum við lifa í andanum. Við erum ekki hégómagjarnir svo að við áreitum hver annan og öfundum hver annan. Þannig að þetta eru 10 versin sem við ætlum að dvelja á í dag og áður en við byrjum að fara í versin sjálf, þá langum við að gefa Galatabréf, er bréf af Páli Póstula skrifað til Galatamanna sem var landsvæði sem er í dag staðsett í Tyrklandi, og á þessu svæði hefði Páll farið og hann hefði predikað fagnaðarerindið og hann hefði hjálpað við að byrja kirkju. Og þegar hann byrjar þetta bréf sitt, að þá er kynningin hans frekar stutt. Það segir hver hann er, hvernig hann hefur kallað þér til að vera, og svo strax í versi 6 í kapla 1 sem er áður en að kapla 5 kemur auðvitað, þá segir hann hérna: mig furðar að þér svo fljótt látið snúast frá honum sem kallaði yður í náð Krist
til annars konar fagnaðarerindis. Þannig að markmið Páls í bréfinu að beina þeim aftur á þeim boðskap sem hann hefði kennt þeim þegar hann var að kenna hjá þeim og var með þeim og forða þeim frá þeim mönnum sem komu inn og sagði hjálplaði finnst í Jesú, já, en þú þarft að bæta við verkum. Eða hjálplaði finnst í Jesú, það rétt hjá þér, en þú þarft að bæta við og halda í hefðirnar. Og það sem Pál kemur inn og hann segir í þessu bréfi það Jesús einn sem frelsar. Og ekki verk, og ekki lögmálsverk. Og Páll hafði komið og hann hefði predikað fagnaðareyndir og aðrir hafði komið á eftir honum og þeir hefði reynt að laga það. Og bréfið snýst í rauninni að Páll sé að segja þeim, ekki reyna að laga eitthvað sem ekki ónýtt. Það bara Jesús sem frelsar og út frá þeirri trú koma verk, já, en það ekki vegna þeirra sem við frelsumst. Það ekki vegna þeirra sem við finnum von okkar þegar við stöndum fyrir framan Guð. Þannig að stóra hugmynd textan sem við erum að lesa í dag að okkar vandamál stórt en okkar Guð stærri. Og við sjáum að orðið sem Páll notar til þess að lýsa öllum þessum neikvæðu eiginleikum einhver sem var að lesa þetta og hugsaði, jæja, heldur þessi listi bara áfram og áfram og áfram. Hversu ítarlega ætlar Páll að fara í hvert atriði fyrir sig? Orðið sem hann notar til þess að lýsa öllum þessum neikvæðu eiginleikum orðið hold. Og því að Páll notar orðið hold, þá sýnir hann hvað hann meinar. Hinn náttúrulegi maður. Allir fæddir. Þeir leitast í þessa hluti. Hann ekki að segja að allir leitist í alla þessa hluti, frekar að hold leitar í synd. Að við leitumst í það að fara á móti því sem Guð hefur sagt. Og þegar við lesum sköpunarsöguna, ef þú ferð í 1. Mósebók, 1. kafla, lest fyrstu 3 kaflana, þá sérðu söguna hvernig Guð skapar heiminn, hvernig heimurinn Og Adam og Eva ekki lengi að klúðra málunum því það kemur hann mjög fljótt eftir á að þeir fara á móti því sem Guð hefur sagt og falla í synd og frá þeirra gjörðum kemur synd inn í allan heiminn. Og þegar við lesum þessa sögu, þá það ekki Guð sem forðast þau þegar þeir falla í synd. Heldur það þau sem forðast Guð. Það þau sem fara að fela sig, það þau sem fara að hylja sig. Og það hefur verið þema sem hefur fylgt mannkyninu frá þeim degi. Það ekki Guð sem snýr sér frá okkur þegar hann sér synd okkar, það við sem snúum okkur frá honum. Og það hefur gert þannig að okkar, og þannig það, allt annað sem talið upp sprettur. Þannig að þegar við horfum á listan sem við erum að díla við í dag, þannig að við erum að horfa á þessi einkenni, þessi neikvæðu einkenni sem við ætlum að byrja á, að þá eru öll þessi einkenni sem sprett út frá einu atriði í öllum listanum sem skurðgoðadýrkun. Eins og Martin Luther gerði mjög gott case fyrir því að rót allra synda mannsins á endanum skurðgoðadýrkun. Að fyrir Adam og Evu, hvað var hugsunin? Kannski veit ég betur en Guð. Kannski Guð ekki góður Guð. Kannski hann ekki með mína hamingju í huga. Kannski hann að hefta minni hamingju. Kannski hann að halda mig frá því sem ég á raunverulega að gera. Þarna eitthvað annað komið í staðinn fyrir Guð í hásæti hans. Og allt annað sprettur upp frá þessu eina atriði í listanum. Við horfum á listanum og við sjáum öll þessi einkenni spretta upp frá því að trúa ekki og treysta á hinn eina sanna Guð. Og það lítur kannski ekki eins út fyrir okkur í dag. Það ekki ávöxtur sem okkar helsta vandamál. Kannski það okkar helsta vandamál að borða ekki nógu ávöxtum. En það sem helsta vandamál okkar í dag að við eigum það til. Ég hef verið á þessum stað þar sem ég hef tilbyðið tímabundna hamingju. Eða ég hef tilbyðið eigið ágæti. Og þegar við tilbyðum sjálfan okkur sem Guð, þá sjáum við að við fjarlægjumst áætlun Guðs sem að finna hamingju okkar og gleði í því sem hann hefur skapað okkur fyrir og í honum sjálfum. Það sem ég upplifði sjálfur þegar ég gekk í að lyfta mér upp og svona tilbyðja eigin ágæti ég tók eftir því að það var stutt í eigingirnd. Það var stutt í flokkadrátt. Það var stutt í reiði. Ef hlutinir fóru ekki samkvæmt því sem ég vildi að gerðist, þá var mjög auðvelt að vera brjálæður. Og það því að hver mikilvægur en ég?
Þannig að spurningin ekki hvort þú tilbyður. Ef þú ert trúleysingi hér í dag, þá ertu velkomin, en spurningin fyrir þig ekki hvort þú tilbyður einhvern Guð. Spurningin hvaða Guð tilbyður. Út af því að við tilbyðjum öll. Og spurningin það hinn eini sanni Guð eða það skurgoð? En þegar við dveljum á þessum lista, þá sjáum við að hann frekar dimmur, hann frekar erfiður að lesa. Svolítið erfitt að koma inn á fínum sunnudegi sem þessum, þar sem sólin skín og heyra holdið og verk þess. Að hugsa að þetta sé virkilega ástand manns hjartans, það ekki beint, svona, gefur manni svolítið stolt ef við löpum hérna út. Og hér Páll auðvitað ekki að segja, eins og ég sagði áðan, að allir menn séu með þessa hluti. Það örugglega einhverjir hér inni sem hafa aldrei smakkað dropa víni eða bjór og þannig að þú getur varla verið ofdrykkjumaður. En punktur Páls þessi að segja að vilji okkar sé bundinn, en valið okkar. Þú ert með frjálst val, en við getum seint valið hvað þú vilt. Þannig að þegar þú færð synd upp í hugan á þér sem þú veist að átt ekki að gera, þú getur ekki valið að þú vildir þetta allt í einu. Allt í einu kom þessi hugsun upp, en þú getur valið núna hvað ætlar að gera í því. Og hann að undirstrika þetta, að ef þú ert einn í liði án Guðs, þá upplifir þú hold sem leitar í synd, leitar í skurðgoðadýrkun, jafnvel þegar þú veist að það ekki rétt. Og valið þitt hvort þú lifir samkvæmt vilja þínum eða ekki. En viljinn okkar svolítið bundinn að þessu leyti. En við fílum ekki einmitt svona tal. Það tók mig mörg ár, og ég ólst upp í kirkju, en það tók mig mörg ár að horfa inn á við og vera tilbúin að sjá raunverulega hvað í mér bjó. Réttilega greina hjarta mitt til að sjá þetta, og við eigum það til að meta okkur við aðra. Heimurinn fullur af fólki með kerti sem að miða sinn loga við næsta mann, á meðan að viðmið okkar á að vera sólin sjálf. Og það eiginlega helst í það sem kemur í veg fyrir. Og við getum farið út í bæ og við getum sagt, Raggi, hvernig gengur, Raggi spyr mig hvernig gengur, og ég get sagt við hann, ég allavega ekki Benni brallari út í bæ og gera alla þessa hluti sem hann að gera. En þú ert að miða við hann. Á meðan viðmið reikninganna ekki hversu góður manneskjan við hliðina á þér, heldur hversu góður Guð, hversu fullkominn Guð, og hvernig stend ég við hliðina á Guð. Og ég byrjaði að synda fyrir nokkrum vikum í sumar. Ég byrjaði að fara náttúrulega í sund, og áður fyrir þá var ég mjög mikið keppnisskap í mér, þannig að ég þarf eiginlega að breyta nánast öllu sem ég geri í einhvers konar keppni. Oftast nú við sjálfan mig, það sem eins og því ég var að fara í ræktina, þá var ég að horfa á hvernig töluna mína voru í seinustu viku, og ég var að spyrja mig, hvernig ætla ég að bæta mig þessa viku, eða hverju voru tölunar í seinasta mánuði, og hvernig ætla ég að hlaupa hraðar eða lyfta meira í þessu mánuði. En þegar ég byrjaði sundið, þá fattaði ég að það mjög auðvelt að byrja með þig við aðra í kringu þig. Að þú ert með eina til vinstri, eina braut til vinstri, eina til hægri, stundum ein manneskja með þér á braut, þannig að þú getur byrjað fullt af keppnum í haustum á þér. Og ég byrjaði að gera þetta. Ég var búin að vera að synda í svona viku, og ég byrjaði að búa til keppnir í haustum á mér og var að miða mig við annað fólk. Og ég tók eftir því að ef ég var að miða mig við einhverja mannesku sem var að synda frekar hratt, að þá var ég að ná miklu betri tíma með því að reyna að ná þeirri mannesku eða vera undan þeirri mannesku. En einn ágætan veðurdag þá var ég að synda, og þá var manneska í brautinu við hliðina á mér, og ég ákvaði í hausnum á mér, nú byrjar keppnin, ég býð þá til að hún kemst að bakkanum, og svo leggjum við af stað, og ég byrja að synda og ætla að reyna að vera hraðar, og eftir 15 mínútur, þar sem ég var alveg að gefast upp, þá var ég allavega samt að fyllast af stolti að einhverju leyti, út af því að ég byrjaði að hugsa, ég er búin að vera þessi viku, þessi manneska með geflott sundgleru og þetta dót, og er örugglega búin að vera að gera þetta mánuðum eða jafnvel árum saman, og hér er ég komin eftir eina viku. Ég er nú ekki búin að hringa hana en ég er allavega að ná að vera fyrir framan hana. Og því meira sem leið á tíman þar sem að ég var að synda og ég var að miða mig við þessa mannesku, því meira fylltist ég stolti og smá hroka og var svona, ég held bara áfram, og svo kom sá tími þar sem að
hinn manneskjan hætti að synda og ég hugsaði, ég vann. Tók ég rólega. En svo sá ég þegar ég kom aftur tilbaka og hausinn hennar var komin upp yfir sundlega bakkan að þetta var 70 til 80 ára gömul kona sem ég var að meða mig við. Og ég var sem sagt 28 ára einstaklingur að reyna eins og ég gat að halda í sundhraðan hjá 70 til 80 ára gamalli konu. Og ég hugsaði, þetta vonsvikni. Og hrokinn var mjög fljótt að niðurlægingu og fögnuðurinn snerist í grátur, en það var auðvelt að skóla það í burtu með sundlega vatninu, þannig að enginn sá. En málið að metingur sem við lesum í textanum eitt af þessu slæmu sem við gerum. Eitthvað sem holdið leitast í. Og áður en ég sá hver manneskjan var, þá byrjaði metingurinn í mér að klappa mér á bakið, að fylla mig að hroka og stolti, og svo eftir ég sá hver manneskjan var, þá byrjaði metingurinn í mér að fylla mig á skömm og jafnvel vonleysi. Hér var ég 28 ára ungur maður í basli við að halda sundhraða hjá 70 til 80 ára gamalli konu. Við erum öll að metast við einhvern eða eitthvað. Holdið okkar leitar í það. Spurningin hvað ert þú að metast við? Hvern ert þú að metast við? Og hvernig líður þið með það? Er það að gefa þig von, eða að gera þig stolt, eða hroka, eða fylla það þig vonleysi? Hvernig ástandi ertu í hér í dag? Til dæmis ef þú lætur mig við hliðin á Stalin eða Pol Pot eða Hitler, þá lít ég frekar vel út. Ég er búinn að stela, já, ég hef logið nokkuð oft, já, ég hef gert ýmsa hluti, en ég drap allavega ekki milljónir manna. Klapp á bakið fyrir því. Ef þú ert í skóla, þá getur þú, ef þú ert ekki tossinn í bekknum, þá getur þú fundið tossan í bekknum, sem að ég eða var, þannig ég gæti ekki gert þetta. Þú gæti fundið hann, gæinn sem var löngu hættur að reyna að fá meira heldur en 4,5 í einhvern. Þú getur miðað það við þína 6 og verið mjög, mjög ánægður. Ég fekk 6, hann fekk 4,5. Klapp á bakið. Við miðum okkur við marga og margt. En hvað gerist ef þú byrjar að miða kertalogan þinn við kraft sólarinnar? Þorir þú að sjá frá staðleik Guðs hversu brotinn þú ert? Okkar vandamál stórt. En hvernig leysum við þetta vandamál? Getur það verið að íslenska leiðin við að segja, þetta reddast maður? Er það lausn við vandamál okkar hér í dag? Einhvern veginn þá reddast þetta. Og ég veit að á tímabili þá hélt ég í þessa von, mitt plan eins og margra annara var í rauninni að vera góður, deila leikföngunum mínum, og þegar ég sé Guð þá get ég sagt, sjáðu allt þetta góða drass sem ég er búin að gera. Ég veit að ég hef klúðrað nokkru sinnum, en sjáðu allt það góða sem ég hef gert. Og það sem ég var að hugsa þessar pælingar og ég man eftir versi sem ég las í Biblíunni sem í Jesaja 64:5, þar sem að Jesaja segir, við urðum allir sem óhreinn maður. Allar dygðir okkar voru sem saurgað klæði. Við visnuðum allir sem laufblað og misgjörur voru að feiktis oss burt eins og vindur. Og mér fannst það ósanngjarnt. Man eftir að hugsa þetta vers og mér fannst það ósanngjarnt. Af hverju réttlæti mitt? Af hverju mín góð verk sem saurgað klæði? Af hverju get ég ekki komið með mín góð verk? Hvernig getur það verið að Guð sjá ekki það góða sem ég að gera? Og enn og aftur þá var ég í þessum leik þar sem ég var að miða mig við manneskur sem mér fannst ég að vera betri. Og ef þú ert búin að pæla í því af hverju ég er með ótrúlega skítugt vatn upp á sviði, þá ger ég þetta ekki oft. Þetta vatn sem sagt, bara íslenskt, eðal íslenskt vatn með eðal íslenskri mold sem ég fann hérna fyrir utan. Og ég ákvað að láta hana hérna því að þetta var dæmi sem að útskýri máli fyrir mér. Það var einhver einstaklingur sem sagði við mig þegar ég var að spyrja út í þetta vers. Gunni, munur á klósettvatni og hérna vatni úr vaskinum? Já. Nú, hver munurinn?
Eitt í klósettinu, eitt í vaskinum, eitt frekar ógeðsstaður þar sem allir vita hvað gerist á. Við höfum öll upplifað að það stundir þar sem að þú vilt ekki beint vera að drekka upp á klósettinu. Hann sagði, já, þannig að hugsaðu H2O eða vatn sem góðverk og hugsaðu einn staðurinn, þar H2O og hinn staðurinn, þar H2O. Það mikill munur samt á. Því einn staðurinn mjög óhreinn og annar það ekki. Og þannig að þegar þú tekur þín góðverk, það fá mér eitt sopa þessu, sem kannski hér, og þetta þitt líf, svona, þín verk yfir höfuð, eitthvað á góðverkum hérna inn, eitthvað á slæmum, þú tekur þín góðverk og þú hellir aðeins út í, myndirðu drekka vatnið? Nei. Og þannig að þetta var myndlíkingin sem ég áttaði mig á. Ég með mína fortíð og þegar ég kem fyrir framan Guð með mín verk, þá kem ég ekki bara með mín góðu verk. Þá kem ég með mín verk yfir höfuð. Og það sem ég áttaði mig á að ég var í mjög slæmum aðstöðum. Og til þess að okkar vandamál stórt og við erum brotin og við erum syndug, við getum ekki réttlætt okkur sjálf og við eigum enga von. Ef þetta það sem ég ætla að koma með fyrir framan Guð einn daginn og segja, Guð, gefðu mér gleði að eilífu, slepptu því að dæma mig, sjáðu mín góðverk. Ekki beint að fara að virka vel fyrir mig. En til þess að mikla góðu fréttinar, þá verðum við að skilja þessar slæmu fréttir. Þess vegna köllum við kristna trú fagnaðar erindi, því að það eitthvað erindi sem hægt að fagna yfir. Og einn punktur til þín, ef þú ert kristinn hér í dag og þeir langar að gera mikið úr náð Guðs, og þeir langar að gera mikið úr miskunn hans og ást hans, ekki gera lítið úr synd þinni. Eða hvernig Guð horfir á synd. Hann horfir á synd með mjög alvarlegum augum, en það það sem gerir góðu fréttinar svo ótrúlega góðar. Ef ég gerir lítið úr því hver ég hversu brotin ég ennþá og hver ég var og hvernig Guð hefur breytt mér, að þá ég ekki að gefa mikið úr náð Guðs, þá ég að gera lítið úr henni. Því að enginn fara að heyra hvað Guð hefur gert þrátt fyrir ástand mitt. Og mér langar ekki að gera lítið úr náð Guðs. Því að vandamál okkar stórt, en Guð okkar stærri. Svo við sjáum í textunum að það stríð á milli andans og holdsins og ávöxtur andans. Það tekið fram þessi 9 einkenni. En takið eftir því að í textunum þegar Páll talar ávöxt andans, þá segir hann ekki ávextir andans. Þetta ekki 9 mismunandi ávextir, heldur þetta einn ávöxtur með 9 mismunandi einkenni. Þannig að það erfitt að vera kærleiksríkur en vera ekki langlindur. Það erfitt að vera með góðvild en ekki trúmennsku. Og svo framvegis, þetta tengist allt saman. Og það sem við sjáum í ávöxt andans að fyrir það sem magnað við hennar texta að í textunum þá sjáum við að þetta ekki hæfnisatriði eða skilyrði. Það að segja að þú þarft að hafa þessa 9 hluti ef þú ætlar að gerast kristinn. Heldur þetta að segja að þetta það sem Guð ætlar að gera í þér þegar þú gefur honum þitt líf. Þetta ekki listi yfir hvað þú þarft að hafa til að vera kristinn, heldur þetta listi við það sem Guð byrjar að gera í þér þegar þú gefur honum þitt líf. Og ég hef heyrt fólk segja við mig, leyfðu mér aðeins að taka til í lífi mínu áður en ég gef mig í trúna. Ég ekki tilbúin fyrir trúna. En samkvæmt þessum vessum þá það einmitt trúin sem við þurfum þegar við þurfum að breytast. Getur þú ímyndað þér ef einhver kæmi upp að þér og sagði, ég ekki tilbúin fyrir hreyfingu eða nýtt mataræði eða átaki, þarf að koma mér í form fyrst. Ég þarf aðeins að koma mér í form og þá get ég byrjað að breyta mataræði mitt og þá get ég farið að hreyfa mig og þá get ég farið í átak. En málið að átakið og hreyfingin og mataræðið þarna til þess að koma þér í form. En við myndum fatta að þetta var mjög heimskuleg setning ef einhver myndi segja, ég þarf fyrst að koma mér í form svo ég geti byrjað að koma mér í form. En þetta það sem við segjum. Við högum okkur eins og kirkjan sé staður þar sem fullkomið fólk kemur saman. Á meðan að það eiginlega akkúrat öfugt. Við erum fullur salur af fólki sem átt að segja á því að við erum brotin.
Við þurfum á frelsara að halda. Ég veit hversu brotin ég er og ég veit hversu magnaður Guð er. Það er ástæðan fyrir við syngjum Guð en ekki Gunna. Það er ástæðan fyrir við syngjum hans dýrð en ekki okkar, því að við höfum voðalega lítið til þess að bjóða fram. Kirkjan er ekki hótel fyrir þá hásettu, heldur spítali fyrir þá sjúku. Það sem Guð gerir þegar hann kemur og dregur þig inn, er að hann elskar þig nóg. Ef þú ert sonur og dóttir hans, þá elskar hann þig nóg til þess að taka við þér eins og þú ert. Sama hversu brotin þú ert. Sama hversu handónýtur þú ert. Þú kemur til hans og hann tekur við þér eins og þú ert. En hann elskar þig líka nóg til þess að leyfa þér ekki bara að vera eins og þú ert. Þú byrjar að vaksa. Þú byrjar að breytast. Þú byrjar að horfa á Guð og þegar þú pælir í Guði og þegar raunveruleikinn byrjar að koma inn í hjartað þitt, þá byrjar þú að breytast. Þannig ef þú ert hér í dag og þú ert að horfa inn á við og sjá meira af einkennum holdsins heldur en einkennum andans, kannski ertu hér í dag og þú ert í fyrsta skipti byrjað að miða þig við rétt viðmið. Kannski ertu búin að vera hér allt þitt líf og þú ert búin að miða þig við manneskjunum við hliðina á þér. Eða samstarfsaðila þína eða nemendunar í kringu þig eða hvað sem er. Slæmufréttinar eru það að viðmið okkar er ekki tossin í bekknum. Viðmið okkar er ekki svo manneska sem við heldum að við séum betri en. Viðmið okkar er Guð. Það er staðallinn okkar. Þannig að ef þú ert hér inni og þú ert að átta þig á því að þú ert með vandamál, þá langar mig bara að segja að þú ert í góðum félagsskap. Kirkja Krist er mjög dysfunctional fjölskylda. Við erum öll með vandamál. Og það að haga sér eins og við séum ekki með vandamál gerir ekki mikið úr dýr Guðs. Það er allt í lagi að vera brotin. Það sem Guð hefur gert er að taka brotin saman og fyrir sína hönd gert fallega mósaík sem endurspeglar dýrð hans. Kirkjan er ekki samfélag fyrir hroka eða til að lofa eigið ágæti. Kirkjan er samfélag trúara sem átta sig á því að skuld okkar var mikil en var greidd af miklum Guði. Það sem Guð tekur brotna einstaklinga og lætur þá saman að mismundi hefðum, frá mismundi þjóðum með mismundi tungumál, á mismundi stað í lífinu, ungir, gamlir, og gerir samfélag þar sem að það sem bindir okkur saman er ást Guðs til okkar. Og eins og í bíómyndasenninni þegar hetjan er alveg að bugast eða þegar flugvélin er að fljúa og hún fer úr rammanum og hún er að hrapa og hún er að fara inn í dalinn og þú heldur, ó nei, er hetjan að fara að deyja? Þá kemur allt í einu flugvélin aftur inn í ramma og þú veist, þeir bjarguðust og allt er æðislegt og þannig er þetta. Við sjáum fyrst að það er neikvæðu fréttir, við sjáum hvað er að gerast, það stefnir ekki í góða hluti, en Guði sé lof að góðu fréttirnar koma inn í þessar neikvæða fréttir sem við sjáum okkur í. Þannig að ávöxtu andans er ekki hæfnismat okkar, heldur lofar Guðs fyrir þá sem eru hans börn. Það munu vera þau einkenni sem vaksa í þeim sem eru fylgjandi Jesú Kristi og andi Guðs mun vinna þetta verk. Guð sjálfur hættir ekki bara eftir að hafa bjargað okkur, hann heldur áfram að starfa í að umbreyta okkur og það eru ekki verk okkar sem umbreyta okkur, það eru verk okkar sem að sýna hvar ástand okkar er. Og eitt af því, ef þið þekkju okkur ekki, þá erum við búin að díla við svolítið mikið af svona veikindum í fjölskyldun okkar. Ónæmiskerfið hjá syni okkar er frekar svona oft niðri og til þess að vita hvort að ástandið á líkamanum hans sé gott, þá þurfum við að taka hitann á honum. Og við vitum ef hann er komið meira en 38,5 stiga hita, þá þurfum við að fara upp á spítala, hann þarf kannski að fá blóðgjöf eða eitthvað svoleiðis. En við erum með viðmið þegar það kemur að því að tjekka á hversu heilbrigður líkaminn okkar er. Við vitum að 37 gráður er það sem við viljum vera. Ef þú ert komið mikið upp fyrir það, þá er það ekki gott fyrir líkamann þinn til lengdar. Svo við viljum eyða næstum vikum í að kanna þessi einkenni ávöxtarandans til þess að við höfum viðmið okkar. Til þess að við getum skoðað inn á við og sagt, er ég að vaxa í ást? Er ég að vaxa í langlindi og kærleika og góðvild og trúmennsku? Eða er ég staðlegur? Er ég bara á sama stað og ég var fyrir ári? Eða er ég komin á verri stað en ég var fyrir ári?
Út af því að þetta hefur gefið mér ótrúlega hjálp þegar ég hugsa þetta vers. Það sem ég upplifi mig á stað sem ég vil ekki vera á og ég átta mig á því að þegar ég er með stutt í þráðinn og þegar það er ótrúlega auðvelt að gera mig pirraðan að þá poppar þetta vers upp í hausnum á mér. Hvað er langlindið? Og ég veit, ok, ég þarf að hugsa minn innri mann. Ég þarf að byrja að einblína á Guði, ég þarf að byrja að vaksa í þekkinguna á honum. Ég veit ekki hvort að ef ég tekið eftir þessu á sunnudagssamkomum þá á ég það til að allt í einu panika ég og ég byrja að hlaupa hérna út allt og leita inn í öllu herbyggi og ég byrja að leita Mikael sem er sonur minn. Mikael er einhverfur og þannig ef ég sé hann ekki í svona 10 mínútur þá panika ég og ég veit ekki hvað hann er þannig ég verð að fara að finna hann og hann er á undirlausu stöðum stundum þar sem hann er komin á bak við orgel eða uppi eða hvað sem það er þannig að ég þarf að hlaupa út allt og tjekka á honum og svo því ég finna hann þá get ég róað mig og ástæðan fyrir ég gerir þessa hluti er ekki út af því að hann er á það til að hlaupa alltaf bara í burtu og vill ekkert vera í kringum fólk heldur út af því að einhverfir eiga það til að einblína á einhvern hlut ef það hefur tekið eftir mig Mikael þá er hann með svona fullan hópa dýrum með sér alltaf að raða þeim upp eða stundum þegar það þarf að flýta sér svolítið þá vill hann láta hestinn labba inn og skríða með fram jörðinni eða hann er að hugsa eitthvað lag sem hann er að syngja aftur og aftur en þú heyrir það ekki út að hann er að syngja bara svona en það sem einhverjir eiga til að gera er að einblína svo mikið á einn hlut að þeir detta bara inn í einhvern annan heim og það hefur verið þekkt út allan heim það sem að einhverjir byrja að labba og þeir eru að hugsa eitthvað eða þeir eru að horfa á okkur eitt dýr 40 mínútum seinna horfa þeir upp og þeir vita ekkert hvar þeir eru út af því að þeir voru að horfa á þetta eina litla dýr og voru að labba bara eitthvert á meðan og þannig að þegar það vaknar loksins ut þá áttaði sig á því að ég veit ekkert hvar ég er og ég veit ekkert hver leiðin er tilbaka en spurningin er ætlum við að vakna upp hvað er það sem við erum að einblína á sem getur verið að blinda okkur og svo allt í einu vöknum við upp og við vitum ekki hvar við erum við vitum ekki hver leiðin er tilbaka og kannski er það dagurinn í dag þar sem þú vaknar upp fyrir því að ég veit ekki hvar ég er og ég veit ekki hver leiðin er tilbaka og þú ert áttað þig á því að við erum með í slæmum fréttum við heyrum að okkar ástand er ekki gott en við minnumst þess Guð okkar er stærri það sem við sjáum í Biblíunni er það sem að Guð segir ef einn sauður týnist þá fer ég frá hennum 99 til þess að finna þennan eina og ef þú veist ekki leiðina tilbaka þá er það hann sem finnur þig og hann leiðir þig tilbaka. Í sköpunarsögunni í Biblíunni þá spyr Guð Adam að spurningu og hann segir við Adam hvar ertu? Eftir þau synga fara þau að fela sig frá Guði ekki Guð sem felur sig frá þeim og Guð labbar garðinn og spyr Adam, hvar ertu? Ég veit að ég var ofta að klóra mér í hausnum yfir þessari spurningu því að ég vissi, Guð er alvatir. Hann veit alveg hvar Adam er, af hverju er hann að spyrja hvar ertu? En ég held að spurningin hafi meira verið fyrir Adam heldur en Guð. Adam, hvar ertu? Sérðu hvar þú ert? Þú ert að flýja skaparann. Þú ert að flýja Guðinn, þú ert komin í skömm. Sérðu hvar þú ert komin, hvert þú hefur fallið. Adam, hvar ertu? Svo kannski er dagurinn í dag fyrir þig að hugsa, hvar er ég? Hvert er ég komin? Hvað hef ég verið að einblína á? Og getur verið að eitthvað í mínu lífi sé búin að taka við stöðu Guðs? Hvar ertu? Þannig ég vona að þú sjáir þennan texta og fatti hversu stórt þitt vandamál er í holdinu einu saman en umfram allt þá vona ég að þú fagnir með okkur yfir því að Guð okkar er stærri. Og stór hluti af lífi mínu fór ég að miða mig við aðra menn og það sem ég upplifi var annarkvort hroki eða stolt og hinbógin algjört vonleysi þegar mér fannst ég ekki vera betri en aðrir. En ég hef byrjað að miða mig við Guð og fyrir einhverja, þá hljómar það eins og algjört vonleysi alltaf. En ég sé raunverulega hversu brotin ég er, hversu veikburða ég er.
En í brotum mínum sé ég að verk Guðs og náð hans nóg. Og ég vona að við sjáum það öll. Hans verk var aldrei byggt á mínu ágæti og ég geti aldrei losað mig við hrokann. Mínu ágæti svo ég geti algjörlega losað mig við hrokann. Mín verk voru aldrei nóg sem gætu leitt mig í vonleysi, en hans verk var nóg. Og í dag þá fögnum við yfir því að vera sem kirkja 4 ára gömul. En fögnuður okkar sést í lofgjörð til Guðs. Því að Guð einn veit öll þau vandamál sem við höfum gengið í gegnum, alla þá tíma þar sem við hugsum um að gefast upp. Og við áttum okkur því við stöndum hér í dag og við horfum fram á með eftirvæntingu að sjá ótrúlega hluti gerast. Ekki út af því að við erum svo ótrúleg, heldur hefur okkar ótrúlegi Guð veitt okkur styrk og leyft okkur að gera hluti af hans áætlun hér á jörð. Þannig að mér langar að enda á versi 25. Fyrst andinn er líf vort, skulum við lifa í andanum. Svo ég hvet þig, bróðir eða systir, að lifa í bæn, að dvelja á orði Guðs, að leyfa huga þínum að grípa þennan sannleik og hjarta þínu að fagna yfir þessum sannleik. Bænin minnir þig á að horfa á vandamáli þín í samræmi við styrk Guðs. Það er það sem ég hef upplifað. Þegar ég kem fyrir framan Guð og ég bið bara með mínum vandamálum en gleymi því að gera það sem bænin Jesú Krist kennir okkur að gera. Hvað byrjar hann á? Faðir vor, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki. Hann byrjar á að dvelja hversu magnaður er Guð. Og eftir á koma þarfir okkar. Það sem ég hef upplifað við bænina er þegar ég minni mig á hversu magnaður Guð er, þá sé ég mín vandamál eru kannski stór í mínum augum, en minn Guð er stærri. Dveldu á reikningunum til að minnast Guðs, til að þekkja hann og fara inn í erfiðar aðstæður með eilífa von í hjarta. Leyfðu raunveruleikunum með getu og ágæti Guðs að styrkja hendur þínar til að fara út og lifa Guði til dýrðar í öllu. Ekki því að þú ert svo hæfur, heldur vegna þess að Guð er að vinna í þér. Guð hefur greitt þína skuld og Guð er að breyta þínu hjarta. Þannig að við skulum biðja og við skulum syngja saman. Heilagur Faðir, við þökkum þér fyrir náðina og miskunn og trúfesti. Við þökkum þér fyrir, Drottinn, að sagan endar ekki bara með því að við erum brotin, að við þurfum að hjálp, að við þurfum að aðstoð þinni að halda, heldur sagan áfram. Og meðan að trúarbrögð manna að gefa okkur uppskriftir til þess að nálgast Guð, að þá minnumst við þess að þegar við gátum ekki nálgast þig, þá kemur þú til okkar og þú kaupir okkur, þú leggur niður þitt líf, þú gefur blóð þitt svo að við getum verið frjáls. Þú hefur greitt okkar skuld og ég bið þig, Drottinn, að opna augu okkar fyrir fegur fagnaðarins, þess að fara út í líf okkar og lifa í ljósi þess. Megum við fara út og gera lærisveina, megum við segja frá og megum við lifa með gleði í hjarta í öllum kringumstæðum, Drottinn, þegar þú blessar og þú gefur og við öðlumst meira af peningum, meira af eignum, að við megum vera fólk sem minnir okkur þó á að sama hversu mikið þú gefur okkur, þú getur aldrei gefið okkur meira heldur en son þinn á krossinum. Megum við minna okkur á í erfiðum kringumstæðum að sama hversu erfitt það verður, þá erum við með eilífa von í hjarta. Sama hversu mikið við þjáumst, þá vitum við að einn dag munu þær hendur sem voru krossfestar fyrir mig þerra burt öll mín tár. Og ég bið þig, Faðir, Drottinn, að styrkja kirkju þína á Íslandi. Ég bið þig, Drottinn, að nota okkur brotna einstaklinga og leyfðu fólki að sjá hversu brotin við erum, svo að fólk sjáu augljóslega að það er þú sem gerir kraftaverkin. Það er þú sem átt skilið alla lofgjörð og alla dýrð. Og ég bið, Drottinn, að þú notir okkar kirkju til þess að standa á þínu orði, til þess að segja þér frá, til þess að lofa þig í orðum okkar og í gjörðum með lífi okkar. Hjálpaðu okkur að vera sendiherrar þínir, að vera erindrekar þínir, að gefa okkar synd upp, að sleppa takinu og gefa kraft á okkar í að þekka þig og viðfræða þín verk. Ég þakka þér fyrir þá eilífu von sem þú hefur gefið.
þakka þér fyrir náðina og miskunn. Ég bið fyrir þeim sem á sama stað og ég var á fyrir nokkrum árum, sem að horfa í kringum sig og þau sjá engan tilgang í að lifa lengur. Þau sjá engan tilgang í að halda áfram eða hafa einhverja gleði í sínu daglega lífi. Ég bið þig, Drottinn, að starfa í hjörtun þeirra og leyfa þeim að finna þá eilífu von sem í þér, og ég bið þig, Drottinn, að nota okkur hér inni sem verkfæri þinni hendi til þess að segja frá. Drottinn, hvernig getum við sem betlarar ekki bent öðrum betlurum á hvar mat að finna þegar þú hefur boðið okkur í veislu? Hjálpaðu okkur, Drottinn, að vera ekki kirkja sem full af hroka, sem horfir á sig sem stolti, heldur megum við finna stolt okkar í krossi Krists. Það sem við vorum keypt með blóði sonar þíns. Ég bið þig, Faðir, að umbreyta okkur og styrkja okkur og gefa okkur þessa eilífu von í Jesú heilaga nafni. Amen. Skulum syngja saman. Það sem við gerum í hverju viku að við erum með brauðsbrotningu. Það sem að Jesús segir við lærisveinana sína áður en hann fer upp til himna að segir, gerið þetta í minningu til mín. Munið að brjóta brauðið og minnast þess að líkami minn var brotin í ykkar stað, drekkið vínið eða safann og minnist þess að blóð mitt rann fyrir ykkur. Þannig að ef þú ert kristinn hér inn í dag, og það sem ég meina með því að segja að þú sér kristinn ekki bara að þú trúir að Guð sé til, djöfullinn trúir að Guð sé til, trúðu því að Jesús Kristur Guð og að hann sé þín von. Þegar þú stendur fyrir framan Guð, þá kemur þú ekki með drulluna þína og segir, Guð, sjáðu allt það sem ég hef, heldur kemur þú í nafni Krists og segir, hann greiddi mína skuld, hann þreif minn bolla og ég kem út af honum. Þannig að ef þú hefur játað það með lífiðinu og þú lifir í yðurinn og þú segir, þú ert herra minn og þú ert drottinn minn og þú ert frelsari minn, það það sem það þýðir að vera kristinn. Það þarf ekki að fara með eina abrakadabra bæn. Það eina sem þú þarf að gera að segja, Guð, mitt líf þitt og þú ert mín eina von. Þannig að ef þú ert búin að gera það, komdu og fagnaði með okkur. Á meðan lagið stendur yfir, ef það einhver bæn sem þú ert að biðja, kannski það eitthvað í vikunni þar sem að þú ert búin að sjá eitthvað af þessum einkennum sem við töluðum í dag, kannski eigingirnd, kannski reiði, kannski eitthvað sem við erum búin að díla við. Og þú þarf bara að segja, Guð, viltu gefa mig styrk til þess að fara inn í þessa viku þér til dýrðar, lifandi þér til dýrðar, að minna mig á hvar eilíf von mín að finna. Og þegar þú ert tilbúin, komdu og brjóttu brauðið og minnstu þess að hans líkami var brotið fyrir þig og taktu safann, minnstu þess að blóð hans rann fyrir sig og saman skulum við fagna. Ef þú ert trúlausinn inni eða þú ert annarra trúar, ekki líða illa með að taka ekki þátt, þér velkomið að vera hérna. Við elskum að hafa fólk hérna, þannig að allir velkomnir alltaf, en þetta svona fyrir þann kristna, til þess að minnast þess hvað Kristur hefur gert fyrir okkur. Þannig að þegar þú ert tilbúin og meðan lagið stendur yfir, komdu og fagnaðu með okkur, bróðir og systur. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. And oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. For my pardon this I see, nothing but the blood of
the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Amen. Heilaga Faðir, við stöndum hér í dag ekki í einu ágæti drottinn, heldur munandi það að þú hefur greitt okkar synd. Munandi það í sama hvaða aðstæðum við komum inn hér í dag, sum okkar koma fagnandi yfir æðislegri viku sem að líða, það sem allt var auðvelt, það sem að þú veitir styrk umfram allt sem þurfti. Aðrir koma hér inni og það er einhverja sorgarfréttir sem við erum búin að heyra. Einhver þjáning sem við erum búin að ganga hérna. Megum við sem bræður og systur minnast þess, sama hversu erfiðar aðstæður okkar eru, sama hversu góðar þær eru, að við höfum okkar eilífu von í þessum blóðu á krossi á Golgata. Og ég bið þig, Drottinn, að veita okkur styrk, að þú hjálpir okkur að lifa í ljósi það sannleik sem við játum hér í dag með því að minnast þess að sonur Jesú Krist, sonur Guðs, Jesú Kristur, hans líkami var brotinn í okkar stað og hans blóð rann í okkar stað. Megum við lifa í ljósi þess með eilífa von og eilífa gleði. Jafnvel þegar við grátum, þá minnumst við samt í heildarmyndina litið, þá höfum við þig. Við þökkum þér fyrir þinn líkama brotinn í okkar stað og þitt blóð sem rann fyrir okkur. Í Jesú nafni. Amen. Amen. Heilaga vissa, hirðirinn minn, Herran sjálfur, gleði ég finn, lifandi staðreynd, orðin það endurlaust Jesú. Orðin hann hóslítinn lofgjörð, Jesú því ber, síðar á himni lofa ég hann, hjálpræð og náðir seku mér var, öllu ég sleppti, allt með því var, eilífa lífið, Jesúm ég fann, himnanna opna og engla ég sá, unast og flytja himninum frá. Gleði míns hjarta, orðin hann hóslítinn lofgjörð, Jesú því ber, síðar á himni lofa ég hann, hjálpræð og náðir seku mér var. Örugga hvíld nú eignast ég hef, enganum meiri gæði ég kref, sál mín frelsuð fyrir mig allt,
frelsarinn Jesú, hann mér allt. Já, gleði míns hjarta, orðin hann hóslitin lofgjöf, Jesú því ber, síðan á himni lofa ég hann. Hjálpræð og náðir segum mér vann. Gleði míns hjarta, gleði míns hjarta, orðin hann óslitin lofgjöf, Jesú því ber, síðan á himni lofa ég hann. Hjálpræð og náðir segum mér vann. Þannig að samkoman að draga enda, en auðvitað þá mikið að vera eftir á. Við erum að fara að pumpa upp hoppukastalann fyrir börnin okkar og þá sem eru kannski ungir í anda og undir svona ákveðnum kílóum. Þá hægt að skoða málið varðandi það, hvort það sé hægt að komast. En þá erum við líka að fara að grilla pilsur, það fullt af kökum, fullt af óhollustu, hér til hliðar, farið varlega. Og þannig endilega við viljum að hafa opið hús til 6, við viljum bara hafa tíma til þess að spjalla. Þetta þurfum við ekki að vera til 6, en ykkur velkomið að vera með okkur. En núna þessi samkoma að enda og okkar vika rétt að byrja, þannig að við skulum muna eftir því nú þegar við förum inn í þessa viku að muna hver okkar hjálpaði, hver okkar von, og farin í þessa viku munandi það að lofgjörð okkar endar ekki hér, heldur tekur það allt okkar líf þar sem við leggjum það niður fyrir Krist og leifum honum að fá dýrðina. Þannig að biðjum saman Guð, veitt okkur styrk. Ég bið Drottinn að hjálpa okkur að yfirstíga þá synd sem við erum að díla við. Ég bið Drottinn að hjálpa okkur að hafa augu sem horfa til þín og dásta þér og hjarta sem grípur við þeim sannleik sem þitt orð predikar og lýsir fyrir okkur. Og ég bið Drottinn að hjálpa okkur að vaksa sem erindrekar þínir til þess að kannast við eðli þitt, til þess að vita hver þú ert en fara út og lifa í ljósi þess. Veitt okkur styrk til þess að yfirstíga okkar ginn, Drottinn. Ég bið að hjálpa okkur að vaksa í því, Drottinn, að elska aðra þegar við horfum á það hvernig þú hefur veitt okkur langlindi á krossinu. Megum við horfa á fólkið í kringum okkur og veita því langlindi. Þegar við horfum á náð þína megum við fara út og veita öðrum náð. Og ég bið styrk og ég bið Drottinn að gefa okkur yndislega viku. Ég bið að gefa okkur tækifæri þar sem vinir ég vil bara koma til okkar og spyrja okkur trúna, og megum við vera tilbúin að svara hvar von okkar að finna og af hverju við gefum þér okkar líf, af hverju við syngjum þér lofgjörð og af hverju við leggjum niður okkar líf. Því að þú átt að skilið, því að þú átt að lofgjörð og dýrð skilið. Í Jesú heilaga nafni. Amen. Þannig að förum inn í vikuna og lofum hann endilega njótið þess að vera saman. Við erum að fara að kveikja í grillinu eins og ég sagði og við erum að fara að blása upp kastalann. Þannig að